Okay. 1-2 minute. Neli men Horen Teron. Neli Langmili arat lo. Lapen kedamtang dak Langmili along tame Dimasa lapen Karbi aron ahut kithidun atum aphan Sar CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng pulote, mane lake kesungvek atum aphan suri lakh pho pho pi-etlo pusi pusitame nelitum ladak Langmili arat atum abangke kesung kephovek atum suri pho ke rot lakh pho non ta longlelang. Lake ahokpet alam lo. Lapente non pini dak Langmili arat kesung kephodun an atum tame dak kado atum do-et jo. Lasi alangtum aphan ahokpet alam nangtum arju tame, tame labangke ahokpet lo. Lakh pho abangke nelitum dak Langmili arat atum kesung kephovek atum abangke longlelang. Lasi labangso alam aphuthak ko-an ardi pima CEM sir. Lasi prapjin pen mane dak ni ingkoi angbong nelitum aphan laso clear vision, mane klardak pen labangso alam nangpi aphansi nelitum la CEM sir aphan chiningrilo. Lan, kardom. Nanglitum la kadokave akagos potro nelitum la council along tame pithailo. Lasi alangtum kaningje ateng pulote, mane Karbi Anglong along Dimasa lapen Karbi a-clash along kephodun kithi atum an aphan ke lakh pho pho pithailo pusi pu. Tame nelitum Langmili arat atum ke longlelang. Bang tame ko-an dolo bangso? Bang 16 do. Asa bang 16 atum nangtum non pini arni an ta do-etlo. La bang 16 atum nangtum arju tame. Lasi labangso abangke nelitum ke dak ke lakh pho pho pu pi-etlo pusi pusitame longlelang. Lasi bang 16 do, la bang 16 arat tame non anut anut aphan tame nangtum arju tame. Lalo. Nangli tem bang. Lo neli ke. Nangli bong si kithi. Neli bong lo. Anon Teron. La tame lakh pho pi-etlo pusi pusitame nelitum ke longlelang. Lalo. Kithidun abangke bang kethom, neli hem abangke. Ningkan 2005. Pho. Pho. Anke neli hem asor abangke Paniram Engleng. Ako neli sopi amen ke Ilis abangke me isi kepolik detlo. Ako Premika aphan abangke bang ko-an abangke ke-oi nai tekang ansi halaso aphan ke aphusi chepik daklo. Nelitum ke hem hum porti de nelitum avepinlo, me kachok ave, me cho-ik laplo. Nelitum nirpran anta nelitum kechebosai-dun bor-ilo. Seta nelitum council asor kopi choi nelitum aphan non anta nangtingni detlo ma, nelitum aphan kopi choi si non puta nangmatha thidetlo ma. Nelitum halahai alo kethidun, alo apot anta nelitum jomaji an ke nelitum joma laplo, pik laplo, seta nelitum aphan lakh pho pho nangpiji pu. Non anta nelitum aphan nangpipelang. Seta nelitum hala charsim prisek along nelitum husu ta nelitum chepaklangdunlo, nelitum dunlo. Seta CEM sir abangke nelitum aphan lakh pho pho nangpipo pu atangka nelitum thangnat ta non anta nelitum longlelang, khobor seta avelang. Lasi nelitum hem pen kethidun ke bang kethom lo. Bang kethom si nelitum hem pen ke kethidunlo. Nangli men ke? Rekha Kilingpi. Lasi prapjin pen nelitum aphan la non 20 din angbong nelitum aphan ajat pen seta la, ladak nelitum aphan klardak pen alam nelitum aphan dak nangthan nangpo. Nelitum keduk kesungvek atum lo, neli hem asor ta thidun-etlo, neli osomar anta lo, neli kechobipon oso anta nelitum thi-ik laplo. Lasi nangtum angno lan. Thangnat alam sitame alanglitum dengponpe lapen labangso asai amo pachunponpe pulo tangte nelitum mekri meklang pen sitame nelitum council adon ri along an nelitum damsi chesongpon nangkokpo lahenlo. Lasi labangso atangka lake kedamtang 2019 May 28 halabangso arni si nanglelo, kadokave kuti 10 atangka, lakh 1000 an. Lasi labangso atangka lake komatne kechopanglimji aphan kali, lapen komatne abang lake political a-favor aphan alanglitum kadokave kechepangchoji aphan kali, bonta lake keduk kesungvek atum aphan keron nangji, kepi nangji atangka lapen apoisa pinang apotsi la Langmili along kesung kephodun arat atum aphan abangke ronponvek, piponvek nangpo pusi nelitum abangke choningriponlo. Lim Tokbi, neli hem kephodun ke neli ongsar lo, Bidya Sing Terang. Lake neli methang si police atum along kedunsi dead body keche-enlo. Si news along pachetaklo, CEM Tuliram Ronghang tame a-news tang itum longlo. Sar, la Dimasa Kachari aron ahut kithi atum aphan anke lakh pho pho neli ahin pen rap thulang pusi alangli ningjelo, pen charching atum aphan ta raplo, charching atum aphan ta nelitum ta dunlo. Tame nelitum aphan abangke mo nanglangponpo pu alam hadak ningjelo he. lo ta chipidunlo, form kopipi a-form anta sop cheklem lap nelitum kavedet pen kachongdat chot sitame kopipi a-form ne kecholai lahai khorcha dampik dampiklo. Ipreng arjeng jeng arvo arjeng jenglo lahai a-form kechesami-dun. Lasi non anta me thang alam ta ave, lasi isi samri ma, lasi nelitum nanglitum aphan pachini. Lang kachesik. Choi pen me ki si. Lamsi ahok, lamsi asor.